Paunakte bung 22. Hausakna thupite sangin min hoih tel zawk ding ahi. Dangka leh dangkaeng sangin deihsakna a ithuai zaw hi. Hausa leh genthei a kituak khawm ua, amaute bawl Toupa ahi. Mi pilvangin hoihlou a mu a, a kibu hi. Himahleh mi mawlin a phu zel a, a thuak lawh hi. Kiniamkhiakna leh Toupa kihtakna toh lohtak hauhsaknate zahtakhuaina leh hinna ahi. Lingte leh thangte mi hoihlou lampi ah a om. Kuapeuh a kha kemin huaite a gamlat ding hi. A paina ding lampi ah naupang chilin, huan a upat hun nangawnin leng huai akipan a pial kei ding hi. Mihauin genthei tungah vai a hawm a, huan leitawisak mi adingin leitawi mi sikha ahi. Kuapeuh thulimlouhna tuhin tuahsia a la ding, huan a hehna chiang a lohching kei ding. Kuapeuh khuttawi lian mit nei vualzawlin a om ding. Mi genthei kianga a tanghou akipan a piak ziakin, muhsit hat mi delhkhiain huan kinakna a paikhe ding hi. Ahi, kisualna leh zumhuaina a tawp ding hi. Kuapeuh lungtang siangthouna it, a mukte deihhuaina ziakin kumpipa a lawm ahi ding hi. Theihna nei amah Toupa mitin a vom hoih ding, himahleh lepchiah mi thute a pai ahi. Thadahin a polamah humpi nelkai a om, kongzingah thahin a om ding, a chi hi. Numei lamdang kam kokhuk thu ka hi. Kuapeuh Toupa deihlou mi huaiah a kelut ding hi. Haina naupang lungtang sungah a henlopin a om a, himahleh bawldikna chiangin amah akipan gamlapi ah a delhkhe ding hi. Kuapeuh a punna khansakna dingin mi genthei nuaisiah a, kuapeuh mihau kianga pia taksapna a tung lel hi. Thugen pilhuai 30. Na bil doh inla, mipil thute za in, huan ka theihna lamah na lungtang sukin, na sunga na kep leh thil nuam ahi ngal a, na sunga na kep leh thil nuam ahi ngal a, na muk a hihkip khawma a om leh, na muanna Toupa ah a thih theihna dingin, tuniin na kiangah nangmah mah kiangah ka theisak hi. Thuphate leh theihna tungtanga thil hoih penpente na kiangah ka gelh khinta kei maw? Na kianga thu hon dongte thutaka na dawn theihna dingin, thutak leh muanhuaite nang hon theisak hilou ka hi hiam? Thugen khatna. A gentheih ziakin genthei lok ken, kongpi ah gim thuak leng a nuaisiah sam ken. Toupan lah a thu uh a gen sin ngal a, amau lokte hinna a lok ding hi. Thugen nihna. Mi hehbaih toh kizawl kenla, huan thangpai hat mi toh kithuah ken. A lampite na sin kha dia, na kha adingin thang na mu kha ding hi. Thugen thumna. Khutbengte lakah khat hi kenla, ahihkeileh leibate ziaka mohkhu a pangte lakah leng hi sam ken. Piak ding na neih kei leh bang dinga na nuai akipan na lupna la mang ding ahia? Thugen lina. Na pipute koih kipsa tanga gamgi suan ken. Thugen ngana. A nasep a kizen mi na mu hia? Kumpipate maah a ding dinga, mi thilomloute maah a ding kei ding hi.